O le Tusi Paia Iopu, o le mataupu muamua, o Iopu, o lana amio tonu, o lona manuia, ma lona tingaina. Sa ile nua usa le tasi tangata, o lona ingoa o Iopu, na sa o le amio le tangata ma le amio tonu. Sa matau fo ia ile atua, ma alo ese I mea leanga. Sa whanau e io Natali e to fitu ma fafine e to tolu. Sa ia te ia fo I manu, o mamo e fitu afe, ma ka mela e tolu afe, ma povi e tasi le afe. Ma asini fafine e 5 se lau, a toa ma au auna e to tele lava. Sa sili fo ile nei tangata I tangata uma lava I sasae. Sa feo ai o Natali, ma faia le tausa minga I o lato fale. E taito tasi malona aso. Sa lato ami fo I o lato tua fafine, e to tolu. Ina ia lato wa aima feinu fatasi ma I lato. Ua uma le au ngā aso o lato tausa minga. O na lua tu leo le fe awa Iopu, mana whapa ia ina I lato. Sa tu la io ia I le tae au lava. Mana whaia taulanga mua whaata tau I le atoa I lato uma. A wasa whapea a Iopu. A tonu wa ngā sala ua talii. Ma whai le atua I o lato loto. Sa whapea lava na whaia Iopu yaso uma. Ua oi le tasi aso. O no mai ei leo atali o le atua I tutu mai lumo Yehova. Na sau fo I satani whaatasi ma I lato. Ua whetala I atu Yehova ya satani. Ua e sau ea mai fea. O na tali mai ei leo satani ya Yehova ua whapea. Ua o sau. Na ufe alua I le lalolangi. Ma fe savali ya iai. Ua whetala I atu Yehova ya satani. Ua e mawhau ea I lau au no Iopu. A wawa le aise tasi e tusa maia I le lalolangi. O le tangata ua saola na amio ma le amio tonu. O lea ua matau I le atua, ma alo ese I mea leanga. O na tali mai I leo satani ya Yehova ua whapea mai. Ua matau fua e Iopu I le atua. Ua e lea si o mia ea I le au pā o ia, malona fale, a toa mana mea uma I tu uma. Ua e whamanuele ngā ruenga o na 5. Ua e whaateleina fo ia na manu I le whanua. Ai peitai, ia ea a pātulo a au, ma e tango atu ia na mea uma. Pena tele whaiwhai ea ia te oe I ulava luma. O na whetala I atu leo Yehova ia satani. Whauta, ua I lou 5 ana mea uma. Tau o ia lava, a ua e te whao o ia I lou 5. O naru ese ai leo satani lumo Yehova. Ua oi le tasi aso, o na aia I le mawheinu waina o na tali ima o na whawhine le whale o lo lato uso uru matua. Na sau leo le tasi au na ia Iopu, ua whape mai. Sa sua tia le whanua e povi, sa aifo I asini whawhine o lato utawhatafa. O na filosofi mai leo tangata o se epa, ma lato whaoa. Ua lato whawhasi fo I au na I le pelu, ua au sao mai. Na o au lava e to tasi, e tau mai ai I a te oe. O lo tau tala mai le nā, ai sau fo I le tasi, u whape mai. Ua pa u I fo le afi e le atua mai le langi. Ua susunu ai maa moe ma au na, ua whau matia ai I latou. Ua au sao mai, na o au lava e to tasi, e tau mai ai I a te oe. O lo tau tala mai le nā, ai sau fo I le tasi ua whape mai. Na tofia au e tolu, e kale taia. O na filosofi mai leo I latou I kamela. Ma latou whaoa, wa latou whawhasi fo I au na I le pelu. Ua ou sao mai, na o au lava e to tasi, e tau mai ai I a te oe. O lo tau tala mai le nā e sau le tasi ua whape mai. Sa a ai ma whainu waina o atali I ma ua whawhine I le whale o lo latou uso uru matua. Whauta mai foi,
Saangi mai le matangi te tele mai le vao. Na pesi mai tuli manu e whao le fale. O na paua i le ilunga o tau le lea. Woti ai i la tou. Wa usao mai. Na o au lava e toa tasi. E tau mai ai i ate oe. O na tula ia i leo Iopu. Masa e ilo na ofu. Matafi ilo na ulu. Wo whapa ufo i o ia i le ele maifo. Wo whai atu fo i o ia. Na o usau le lavalava mai le manava o lo utina. O le a ufo i atu iai ua le lavalava. Na foa ina mai e Jehova. Ua ave se ina fo i e Jehova. Ia faa manuina le suafa o Jehova. Ua lea ngasala Iopu ina mea uma. Wana le tau vale ina fo i le atua.